fáilte go dtíon chiiste na nuamh tá cóide gomsan seo agus tá fánar ar dul cócracht. Búla míist leis an bhuireann. Cé tusa? Casey. Is málam ag bheith ag canna agus is málam na títas. Is me se orla agus is máfam ag déanamh alín agus ag cócra. Go deas búla leat agus cé tá naci leat an sin? Éva. Cén dín ar is má leatsa? Is bualam pizza. Úntach ar fad. Agus cé tá an sin ag bun an bhóid? Is me se éan. Is maithlam ag snáw. An bhfuil míid ar fad ré chun dul cócracht? Níl. Níl? Cad a cáid a dhéanamh rihré? Glán ar lábha. Cahamid na lábha a ní tá ceart ar fad agat. Isce is galúnach déan sobalín, glán na lábha leis an sobal bobalín. Orgo merúdín, glán na lábha leis an sobal bobalín. Nis fech ar lábha tá siad glánta grin go dían. Míid féchan sa leabhar cócreachta go bheith míid céir é idir san lé inmh. Inmh tá míid a déanamh cipíní aráin. Ach, cad a raig leis na cipíní aráin? Oh! SEACLÁID! Ach ní má libh se SEACLÁID? Is brálinn SEACLÁID. Is brálinn SEACLÁID. Ó, cearcalóir, mar sin déanamh cipíní aráin agus beag SEACLÁID láiteagan agus dipála míad na cipíní aráin istechan agus beisiad buasta. Ach ar dúis, chuir míad ceist ar chócó an bhfuil éon ólas agus siúd faoi SEACLÁID. Hello, Antonia! And you, Tama Gull, a chur ólis ar chóáhar a bheith a gusid le dipping special de Yanu, do war gippity aran. It's chóáhar, eh? And we'll do like a land on SEACLÁID! Seo í soratha agus bhíní si dú go bhfuiltear SEACLÁID ó fónraí asan ar phleanda ar a Dr. Cacu. Fáiltear máis Cacu ó na pónraí agus sin a thugan an dach jazz don den SEACLÁID a aithníon muid. Agus orcaí ar seo, bíon dahanna difriúla ar SEACLÁID, don agus buan. Bín Cacu máscaithe le buaine chun SEACLÁID éadrom don mar seo. SEACLÁID bhaine a dhéanamh. Úsáistear Cacu chun SEACLÁID bhain a dhéanamh. Com é dheasúachtar a thir sin a chairte. A Warren, Taragi Rashigan couple of bobbata, agus Enchimeni small for and SEACLÁID, Steve. Ó, Coco, bhí sé sin thar bheith simúl. Ach, tá cócracht le déanamh seo, an bhfuil míid réig chun tasnú. Tá! Cearcalóir mar sin, fécha mé ar an leabhar cócraachta. An chéad rud atá le déanamh. Na cóábhar go léir a bhailú le chéile. Céir de bheith go tasáil bhain inmh. Plúrbán, giasta trimethe, iscite, salan, agus SEACLÁID. Cá tuisteach sa bhoghlá seo? Plúrbán. Plúrbán. An bhecinn sibh an púdar seo, sin giasta. Cabhríonn sé sin leis an árán chun fás. Nis, féad le gatainna an giasta a chuirteach? A héan, a dó, a trí, isteach sa plúr leis. Úntach má, chuir míad salan isteach, a héan, a dó, a trí, isteach leis. Agus a níis, cá míad plúr a chur ar na lábha. Cearcalóir? Beidir go chuir míad bhain plúr ar an mór freisin, chun go méid an bór das réig don arán, mar be míad a chur an tarrán ar sin a gceann tamalín. Cearcalóir? Tóg an bála agus lead a bhéir den Paul i lár na plúre. Cén fábhfuil míad a déanamh an Paul sin? A gcóirlisce. Na bha, ní hé seo an chéadúir go a déanamh cócraachta cheaping. Dúirtear míad isteach an tuisce.
Sean cuid is fear lumsa. Cahamid ar lava hirstach chun an taste a chuirt le chéile. Aim, ado, a tree. Oh, Conna sa bhín sé? Yeah. Tá me ag dul timpeall agus timpeall agus timpeall agus timpeall. Má bhearann tú ar an mála le lámh amháin, agus má úsáideann tú an lámh eile chun é chuir timpeall agus timpeall. Timpeall agus timpeall. Timpeall, timpeall. An bhfuil líróid a géan den a fós? Stay hard. Ó, tá líróid an sin a géadán. Tá sé ná am dúna bheith gobar leis an taste an seo ar an mórd. Ó, tá sé éasa, is féidir linn. Ag spríosa Kirsten, is féidir linn. Ag rolla, ag masca nu ag bheith sa mar sin. Déan BIA LINN, mar is féidir linn. Ag déan a bréla, is féidir linn. Gobar le chéile, is féidir linn. Ag rolla, ag masca nu ag bheith sa mar sin. Déan BIA LINN, mar is féidir linn. Hi, a rí seahan daine. Fecam go bhfuil tá Emperor siúlagam sa cheistín. Tá mission seo sa bhánarthain seaclaide ag deanú rinse taide an táhachtach. Argan dóan háitir an chocolate láte staha moonly. Och na crota na finnar a seo. Oh. Agus nuair a uaran an chocolate éireann si crua. Agus fanan si ar crotan múnla. Agus nuair a tána crotan a jaspur is féidir iad a wasú. Féirín ar dói. Nis, cahamid an taste seo a roint, and then is sibh sé líróid astam. Tá sé agam. Sé gatainine anis. Tá méid chun na líróidí seo a ahrú isteach I gipíní a ráin, féach ormsa agus mé ó dhéanamh. Tóga mé an líróid, chuir me síos an seothe, agus beag mé ag rolla. Tá méid chun ispín a dhéanamh as. Caithfidh gach ispín a bheith chomhfada leis an rialóir. Oh my God. Tá post Jackar again. Féach. Tá sé gart. Cuaig cín eile le déanamh. An bhfuil cruméil a gut sa freisin dúnta as téit. Rud a chairíonn ná nuair tuta ag rolla, úsáid an lámh iomlán, mar seo. An lámh iomlán. Má úsáideann tú an lámh iomlán, mar seo. Mar aon tú mar seo. Agus mar seo. Ní neart go chuir le chéile, se linne go bhú béile. Cá roa me leat is cá roa tú lom, tam sosta go bhfuil sibh sa chéistin lom. Ní neart go chuir le chéile, se linne go bhú béile. Cá roa me leat is cá roa tú lom, tam sosta go bhfuil cuairte dasa agam. Féach nach bhfuil cuairte dasa agam. Bhfuil míad nach mór réig. Tá spánnam de trádarí lán le cipíní. Caithfidh siad sin dul agus ordú ar latíh. Mar sin, cuireann sé iad saoil an seo, agus fása siad. Raibh siad a colla ar feadh leithreachlaigh, agus fása siad, agus ordóigh siad, agus be siad réigean sin fi cheann leithreachlaigh chun iad a chuir san aghaidh. Trocha no mate. Oh, féach
Achar seo, tá na cipíní tar éis fós nach bhfuil. Tá si do bhad níos mó nar bhí, nach bhfuil? Céad a cheapan sibh. Agus tá bolla ó niusta. Maint sibh an mulla? Nis, cad dhéana míad leabhar ríis? Kermidí isteach san aon. An smaoinmh. Cur mis isteach san aon iad sin ar feadh 20 nóiméad. Bhíthe nóiméad. Tá míad nach chun SEACLÁID a leá. An bhfuil potta isce te os bhar gormach? Tá. Isce te. Bín cúnamh ó dhuine fásta ag tastal an seo. Nis cáimid bheith cuairmach le isce te. Ná leag lábhar an bota. Is féidirlinn é bhrisise suas. Agus é chuirsteach i ngniutí beaga mar laigh sé níos éasca mátá giotí beaga stigan. Ceaca leor? Cad dhéanamh míad leis na spionóga? Vascúg me dé. Is féidirlinn é a bhasca an smaoinmh. Duine bháin ag bre an botta, anna bha agus an duine eile ag masca. Ag masca. An bhfuil sé ag leá? Tá mo ceanna lá. Tá an takealáid láta agus. Tá an cuma ar an scéal go bhfuil míad réag duna cipíní agus be siad réag ón aine fiche an cúpa nómad ach céad dhéana míad ar dúis? Glán sús. Glán gachin rud agus ní gachin ní bín na cúcarí is fear go má ag glána sa hí. Glán gachin rud agus ní gachin ní tá sé éasca bheith ag glána nuair a bhí an muid de canna tá cúcar a thart gach rud ar ais mar is ceart. Hey, an daine, tá muidin seo ag an bhainarthain seaclaide agus tá mé an dúil go mór leis. Tá má cháirde Ashley nógus níomh a gúsid seaclaide láte. Tá siad a gola dheanú agus a bhaisiú títhe bega aile seaclaide. Píntal le SEACLÁID? Tá skill faoi léa buint le bhéad a seaclaideúr. Iniu hanig muidin dóid ag seaclaide lá agus a lán crotanna éagsú le dheanú le hí. Tá súlogam go muine sibh sult agus pléisiir as an teaclaid sa chistí a bhfurin. Tá muidin seo a gula bhlaisí began den méidir réide má cháirdean seo le cinú go bhfuil sé blasta. Ó a cháirde tá SEACLÁID bhlasta an seo agus tá na cipíní aráin réig. Tá meid súil go mór leis seo ach ar dúis an leag míad amach an bhórd. Sí síos, gach duine le chéile tar éis a bhar an léig tá an BIA réig. Sí síos, gach duine le chéile leag an bord mar sin is feich béle brá a gcuin. Leag an bord mar sin is feich béle brá a gcuin. Is féidir linn na cipíní a bhrisin na hála. Anis. Hey, happen sibh? Arwa. Gach éidir ar fáil ar www.bialinn.ie.